Южнокорейский кораблын килдик. Исеме NST-671. Военный кораблин. Сында кызык. Эсин тешерменим, эсинда караңгы. Менин камера караңгыла насар тешүрө. Шугат, эс ягын тешүрөгө болдум. Ушу деңгез боюнда тура. Кызык. Эсинде эрге. Капитанский мостик дейлер. Онда неме келер экен? Абалакка. Үйдөргө. Кызык. Ушунда отуруп карап туралар энди. Корабльдың эсинде мындай бул корабльдың тарихын сүйлөйлөр энди. Неме иштегендер, кайда баргандар, нинди нелер, калдыктар, хизмет эткендер. Ана түрлү-түрлү оюндар, нисек сигнал берүүгө, нисек азбука Морзе менен яктыртып жибергендер сөз аныптылайын. Һәм башка түрлү корабльдарды көрөт алар энди. Американыкын, Британияныкын, который мында ярдам иткенде жолушарга. Ошо корабльды ашатып жүрүүгө була. Гимпо деген район бар. Шунда келегиз да. Инөө 3000 вон тура энди. Бедеңсе 150 вон. Ана эмне экен? Харыштар бойда бадам дей. Айдар. Ну, флаг мындай. Ай. Виктория, победа. Ой, илдерде кетип келди эмне? Бизге кая барган куштар? А? Бирге ана анда анда тролайн, тролайн. Ана тролайн. Ай. Ашында бар керек. Кайда? Ана вот плакат. Зеленый. Шунда. Шунда енді. А, пешеходный енді. Жоу, бізге ничек тұрған. Ол айтып барып алып. Ну, шай, сағал дай налево шунда. А, бұлай сел бұлмай. Яғын да, бұрақ атып. Ошы капитанский мұзды кәрі енді кім? А? Енді кім? Қыдыған да енді сұлай. Онда немен кейкен? Япкандар. А, мында рулевой инде. Эстен команда берет, ошондой иштелер да и дальше иберелер ме, или әле иштелер. Bad name. Этот корабль бойда бірақтан бергі бұла. Бізді Питерда шындай бар шекілді. Крейсер Аврора деген. Дашат бүйрүүгө була эми, но мен анда элекмедим. Түнүн келгес. Питер. О. Анда кетейин, анда кетейин. Печатные машинки. Түрлү түрлү. Анда сообщение бергендер ме? Азбука Морзе, походу. Или немеке экен, билмейм. Красная аппаратура. Да, рулевой энди. Шикендер ханы. А, вот так. Юг, север. Куда ты энди? Полный вперед. Полный вперед. Стоп. Стоп. Стоять.
полный вперед. На фланг. Кылык. Яртан битен мен тиерге. Боя. Шырдан ашык. Салму инде бе. Биноклардан карасаң. Тияк не яр көрнө. Жеңгезин тияк ары. Анау купырды хаят көрүргө болот. Энди машиналар кетип бара экен. Боя. Якын тип көрөт. Корабльның тияғына барып келді. Аяқта, аяқта ұялық. Мұнда айлана бар. Сайық. Фельдшерский, наверное. Столовый. А, мимо да булдом да. Халами, рулеп че говорим. Ах, да ёх, все. Сахалат. Я кавар клик. Я уж не парк бар. Баллары сын. Мотор, мотор, это бы что-то откандар, оформляет вот откандар. Ай. Башкорттар, дынят. Күньяк Кореялар. Мен шо күньяк-түньякты бұтайым. То есть ұмытам есімдерін. Не то, что бұтайым. Бұтап қылмайын да. Ұмытып бұла. Кеттік несет тоқтырып келейік менің картаға. А. Ай, бәт әдір. Не. Не. Пограничный пункттарда не. Ну, түрлі пограничный нүктелер бар, енді шонда деген айдар печаттар оқытырамыз. Хәзір біз үсінсім пункта болдық. Хәзір бірінсіге барады. Біз теге баштан-баштан емес, біз ортадан баштан. Ортадан баштап, башқа кеттік. Икенсі алмаға бәлкі икенсіне барып, икенсі пунктқа. А, шындай ұрақ қарабыл. О, ақты сіреген екен. Икенсі пункт ол... Тау башында, ең шындай бейік тау башында шындай бір смотровая башын тебе тегін. Шыннан түн яқ Кореяға қарап бұла. Көрінейін түн яқ Кореяға. Шына ол реконструкцияға ябық әне бұл барғанда. Ақа, бесеге удобны. Бесеге, да. Удобны промежет. Шына біз өрінді. Үфіле болақ, шында... Құрынан сұлып кетірін егін еген, но мұнда Карелла олай деп еш болу беруге ярамай. Матыр ұштайын. Цивилизованна матыр ғына бел бөлі ақ. Вот мұна, неде тоже қарай екті, қарықта. Бір мұсыр қай ұқ. Айе, мұсыр. Но мұсыр тоже ұқ. Айе, сүбір ғытырғаш. Ай, кештір ұқтарым алла, барып, қайда хілтеймі, бөл бөл. Әй, бәді мұсыр ұлға, әй, мұсыр ұлмаңдар, әш мұнда әлтірге болады деп әлтейдер. Мұнда әйбәт, яқшы, яқшы. Ара, культур-мультур халы. Ау, бұлғыз.